الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى اله واصحابه الغور الميامين ومن تابعهم <applause> بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ولي الصالحين وخالق الخلق أجمعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأمين. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها Wa kulla muhdasatin bid'ah Wa kulla bid'atin dalalah Kau muslimin dan muslimat Para jemaah Dan saudara-saudari Para pecinta ilmu dimanapun berada Alhamdulillah Kita bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Bagi ini kita diberikan Kemudahan untuk bisa Melaksanakan Kebaikan kita bisa berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa taala ini melaksanakan ibadah pada subuh. Kemudian kita lanjutkan sejenak dalam mempelajari ilmu yang mudah-mudahan kita berharap kepada Allah apa yang kita pelajari menjadi cahaya dan penerang dalam kehidupan kita yang bisa menyelamatkan kita dalam kehidupan kita di dunia sampai di akhirat kelak. Salawat dan salam untuk Nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Nabi panutan kita dan nabi junjungan kita dalam segala urusan dan kehidupan kita. Terkhusus di dalam menjalankan tugas kita sebagai hamba Allah dan bagaimana cara beribadah yang baik kepadanya. Pagi ini kita memasuki bab baru pada halaman 290 290 ini bab yang ke-37 yaitu babun minas syirki iradatul insani bi'amalihi dunia bab yang menjelaskan tentang bagian dari kesyirikan ya, iradatul insan keinginan manusia dengan perbuatannya itu dunia. Jadi apa yang diinginkan oleh seseorang dari amal solehnya itu adalah dunia. Berharap balasan di dunia. Ikhwafillah Ayat yang dibawakan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab dalam kitab ini. Ia adalah firman Allah subhanahu wa ta'ala di dalam surat Hud. Ayat 15, wa qaulillahi ta'ala itu firman Allah Subhanahu wa ta'ala man kana yuridu alhayata ad-dunya barang siapa yang menginginkan kehidupan dunia wazinataha dan keindahannya nuwaffi ilaihim a'malahum Ya, kami sempurnakan bagi mereka amal-amal mereka. Ya. Nuwafi ilahim a'malahum fiha Wahum fiha la yubkhasun ya, Mereka tidak akan dikurangi sedikit pun ya, La yubkhasun Ay la yungkhasun Tidak akan dikurangi dari Dari kebaikan dan amal yang mereka lakukan Berkata Syekh Saleh al Al-Fawzan Al-ayat kedua qauluhu ta'ala adapun ayat yang kedua yaitu ayat surat Hud ayat 16 ya ini menunjukkan ulaikal ladzina laysalhum fil akhirati illan nar tidak ada bagi mereka yang menginginkan balasan dari apa yang mereka lakukan kecil dunia Allah gambarkan tidak ada sedikit pun bagi mereka di akhirat kecuali neraka tidak ada bagian bagi mereka kecuali ya kecuali neraka wa habitha ma sana'u fiha dan bergugurlah seluruh apa yang telah mereka lakukan wa batilum ma kanu ya'malun dan batil ya seluruh apa yang telah mereka lakukan hud 15 dan 16 ikhwah fillah rahimakumullah di dalam penjelasan ayat ini Syekh Fauzan menyebutkan terlebih dahulu tentang munasabah Itu ketersesuaian daripada Munasabatul bab di kitab Tauhid Bab yang sedang kita baca dengan kitab Tauhid ya, Karya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab Berkata Syekh Fauzan Bayanu anna al-amala li ajli dunia syirkun ya, Menjelaskan bahawa Amal yang dikerjakan untuk dunia ya, kita berbuat sesuatu yang kita inginkan dari perbuatan kita dunia adalah sebuah kesyirikan yunafi kamal tauhid dan menafikan kesempurnaan tauhid kita. Kenapa demikian? Karena sesungguhnya kita berbuat untuk apa? Untuk siapa? Untuk Allah. Dan kita berbuat bukan karena ya ingin mendapatkan balasan, ingin mendapatkan ya bagian kita di dunia ini karena sesungguhnya ibadah-ibadah yang kita lakukan kita menginginkannya adalah untuk Allah Subhanahu wa taala wa yuhbitul amal dan orang yang berbuat untuk dunia itu akan menggugurkan amal-amalnya wa yaftariqu anil bab alladzi ini berbeda dengan bab sebelumnya bab sebelumnya tentang apa tentang riya Ya, bab yang 36 tentang riya. Ya. Dan bab yang ke-37 ini adalah uh, tentang <coughs> berharap dunia. Apa perbedaannya? An hadza 'amalun li ajli dunya yusibuha. Ya, bahwa amal yang ia kerjakan untuk dunia. Sedangkan bab yang sebelumnya wal mura'i amila li ajli al madhi Bab sebelum ini berbuat ingin dapatkan sanjungan, mendapatkan pujian, mendapatkan ya, kalimat, ya. Tapi dalam bab yang ketiga 37 ini berbuat untuk dunia. Siapa yang bisa menyebutkan satu contoh? Dalam sebuah hadis ya yang sahih tentang kisah apa? Innamal a'malu binniat, ya. Hadis yang disebut oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ya tentang niat bukankah nabi ketika menyebutkan dalam bab ini ya faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih ya fa hijratuhu ila wa rasulih para sahabat yang ingin hijrah dari Kauka Mekah dan Madinah orang siapa yang hijrah karena Allah dan Rasul maka hijrahnya itu akan dinilai untuk Allah dan Rasul ya faman kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yang kiuha fahijratu ila ma hajara kalau hijrahnya karena dunia ya pindah ke kota Madinah untuk mendapatkan dunia di sana atau untuk menikahi seorang wanita di Madinah apa kata Rasul maka hijrahnya apa yang menjadi bagian dari niatnya ini maksud daripada bab ini maka ikhwafillah ya. ketika kita misalnya di dalam menuntut ilmu di dalam belajar itu sebuah kemuliaan amal yang sangat tinggi amal sangat mulia karena dengan belajar kita sedang meniti jalan menuju surga man tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah jadi kat ini terdepan Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Menuntut ilmu dan belajar bagian lillahi azza wajall ini yang terdepan. Ya. Yeah. Bahkan dikatakan oleh para ulama <coughs> di antara bentuk ikhlasnya seseorang di dalam belajar dan menuntut ilmu yanwi berniat apa? Raf'il jahli an-nafsi. Mengangkat kebodohan dari dirinya. Belajar dia untuk menghilangkan kebodohan agar dia beragama sesuai dengan tuntunan. Yang kedua, di antara bagian dari lurusnya niat seseorang dalam belajar, setelah dia belajar berniat agar ilmu yang dia pelajari diajarkan ke orang lain, ini adalah sesuatu yang mulia. Maka, perbuatan. ibadah dan ketaatan yang kita lakukan landaskan semuanya lillah. Serahkan kepada Allah. Jangan dicampuri dengan noda-noda ya selain daripada keikhlasan itu sendiri. Jadikan dia bagian yang utuh lillah azza wajal. Ya, bukankah ya amal ini kita menginginkan nanti ya bagian yang kita dapatkan di akhirat kelak. Nah dalam bab ini khawafilah rahimahkumullah ada perbedaan dari bab yang sedang kita baca dengan bab yang sebelumnya. Bab yang sebelumnya sekali lagi hanya menginginkan pujian, ya tidak menginginkan ya balasan. Namun pada bab ini menginginkan apa yang ia kerjakan itu dia dapatkan balasannya. Ada beberapa maani al-kalimat dalam ayat itu dijelaskan oleh Syaikh Salaf Fauzan yuridu al-hayat ad-dunya wa zinataha ay yuridu bi amalihi menginginkan dari perbuatannya itu thawab ad-dunya wa mala menginginkan kehidupan dunia pahala dunia dan hartanya jadi dia berbuat balasannya ingin ini ini yang menjadi ini yang menjadi apa nama makna daripada yuridul hayat ad-dunya wa zinataha ya berbuat ingin mendapatkan dunia nuwfi laihim ay nuwaffir lahum thawab a'malihim bisihah kami berikan kepadanya kami sempurnakan balasan perbuatan mereka dengan apa dengan kesehatan Allah berikan kesehatan was surur bil ahl kegembiraan kesenangan kebahagiaan dengan keluarganya wal mali wal walad harta dan anak Ya karena itu yang diinginkan. Dan apa yang kita buat, ya apa yang kita kerjakan bukan hanya sekedar ya kita gembira, kita bahagia, bukan hanya sekedar kita punya anak dan punya harta, tapi jauh dari apa yang kita kerjakan ini menginginkan apa? Ridho Allah, menginginkan ampunan Allah, mendapatkan surganya Allah Azza wa Jal. Kita menginginkan berjuang, bukan hanya sekedar berjuang ya di dunia, tapi perjuangan kita hendaknya mengantarkan kita kepada Ridha dan Rahman Allah subhanahu wa ta'ala Naam La yubkhasun Ay la yungkhasun Tidak akan dikurangi oleh Allah sedikit pun Allah maha karim Allah maha dermawan Dan memiliki perbendaraan langit dan bumi Allah mampu memberikan itu Andaikan Allah berikan kepada siapapun Dari hambanya Allah tidak akan mengurangi dari perbendaharaan Allah Azza wa Jalla dan kekayaannya. Kemudian laisa lahum fil akhirati illa nar Maka tidak ada bagian bagi mereka di akhirat kecuali neraka. Ai li'annahum lam ya'malu illa lil hayatid dunya karena mereka ini ternyata dulu berbuat di dalam kehidupan dunia ya bukan untuk Allah tetapi hanya untuk mendapatkan balasan di dunia semata. Sehingga apa? Wahabil ta'ai batula batil gugur ma sana'u <sumperan> fiha apa yang mereka kerjakan di dunia ay fil akhirati falam yakun lahum sawabun alai di akhirat 0% ya, tidak ada bagian yang ia dapatkan li annahum lam yuridu bihil akhirah kerana tidak ada sedikit pun dari keinginan mereka akhirat Ya tentu orang-orang beriman tidak demikian halnya. Orang kafir ya, tidak ada gambaran kehidupan akhirat bagi mereka. Mereka berbuat ya dan mereka bekerja, mereka beramal ya, hanya untuk kehidupan dunia semata, tetapi orang beriman dia menginginkan amalnya ini bersambung kebaikannya kepada Allah, kepada kehidupan akhirat dan berharap kepada Allah Subhanahu wa, azza wa jal, dia memberikan balasan yang utuh kepadanya. Kalau kita ingin mendapatkan balasan yang utuh, maka yang menjadi dasar utama kita apa? Niat kita Lillahi Azza Wajalla. Ruba' amalin, Sagirin yukabiruh niat. Tidak banyak amal yang sedikit, tapi kerana niatnya tulus, ikhlas Lillah, Allah jadikan dia besar di sisi Allah. Ya. Apa contohnya? bagian daripada syu'abul iman yang paling terendah apa? Imatatul adza an at-tariq, ya kan? Membuang duri di jalan atau apa saja yang bisa mengganggu orang. Itu bagian dari cabang keimanan yang paling rendah. Tapi dia kerjakan itu atas dasar iman. Atas dasar cintanya kepada kaum muslimin. Atas dasar menginginkan kebaikan bagi dirinya dan orang lain menjalankan atas perintah Allah dan Rasulnya maka akan bernilai besar di hadapan Allah Azza wa Jalla namun kebalikan wa rubba amalin kabirin yusaghiruhu niyya betapa banyak amal yang besar amal mulia amal yang bernilai tinggi di sisi Allah tapi tidak dikerjakan karena Allah maka tidak akan bernilai banyak contohnya ibadah salat ibadah haji, puasa, ya, zakat, menuntut ilmu. Kalau dia tidak jadikan bagian dari tujuannya Allah, maka sungguh apa yang ia kerjakan sungguh sia-sia. Ikhwafillah rahimahumullah, kaum muslim dan muslimat, inilah beberapa ma'ani yang terdapat dalam ayat ini. Lalu kemudian Syekh Salih Al-Fawzan menjelaskan, makna ayataini ijmalan, makna dua ayat secara global, anna man kanatid dunya hammahu wa talabatahu fanawaha bi amalihi wa lam yaltafit lil akhirah. Ya, orang yang keinginannya dunia, ya yang dicarinya adalah dunia dan niatnya adalah dengan amal yang ia kerjakan adalah dunia dan tidak melihat kepada akhirat. Ingat, jazahullahu bihasanatihi fid dunya. Allah akan berikan balasan dari perbuatan itu kebaikan di dunia. Insya Allah. Ya, insya Ya. Kama fil ayatil ukhra. Man kana yuridul ajilata. Ajalna lahu. Yang menginginkan disegerakan balasan. Kami segerakan kata Allah. Allah sanggup memberikan hari ini. Apa yang kita kerjakan. Allah mampu memberikannya. Oke, okay, yang ingin sekarang Allah berikan. Ya. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasa'u liman nurid Al-Isra 18 Allah berikan tapi tentu apa yang kita dapatkan di dunia ini jika sudah kita peroleh tidak kita dapatkan lagi apa yang yang Allah sediakan lebih besar dan lebih lebih tinggi nilainya di sisi Allah di akhirat kelak thumma yufdi ila al-akhirah walaysa law hasana yu'fa biha jaza tidak ada satu kebaikan yang dibalas habis karena engkau sudah sudah dapatkan bagian itu di dunia ingat ketika kita <coughs> mendengarkan satu hadis Nabi SAW tiga keutamaan yang mulia dari amal-amal tapi mereka itu orang yang dimasukkan Allah ke dalam neraka ingat kita hadisnya di mana ya Allah Subhanahu wa taala datangkan dia dan disebutkan nikmat-nikmatnya Kemudian Allah tanyakan, untuk apa engkau gunakan nikmatku? Dia katakan, aku berjihad di jalanmu ya sampai aku meninggal dunia. Sehingga Allah katakan, kazabta, engkau dus, engkau dus tak? Ya. Engkau berjihad agar engkau dikatakan seorang pem, pemberani. Ya Allah jauhkan itu semua. Allah campakkan ke dalam neraka. Waliyahu yang kedua, dia ya, datangkan pula orang yang kedua disebutkan seluruh nikmat-nikmatnya, dia akui nikmat itu. Kemudian Allah katakan, apa engkau lakukan dengan nikmat itu? Dia sebut, "Aku belajar Al-Qur'an, aku belajar ilmu, lalu kemudian aku ajarkan kepada orang." Allah katakan dengan perkataan yang sama, "Engkau berdusta. Engkau belajar Al-Qur'an agar dikatakan engkau qari." Lelakat khil Engkau belajar <coughs> Ilmu agar dikatakan engkau ah, Alim dan itu telah dikatakan La ilaha illallah ya. Yeah. Bayangkan ikhwa fila Rahimahullah ya. Yeah. Maka sekali lagi kita Jadikan landasan Dalam kehidupan kita beramal Lillahi subhanahu wa ta'ala Kita minta selalu kepada Allah Al-ikhlas fil qawli wal amal kita minta kepada Allah keikhlasan dalam setiap urusan kita, dalam setiap amal kita lillah. Makanya orang kalau berbuat karena Allah, tidak dipuji orang enggak ada masalah ya. Tapi kalau orang berbuat karena manusia, tidak dipuji orang sakit, sakit hati. Maka lakukan itu lillah walaupun tidak ada orang yang ingin yang tahu dan mau memujinya, enggak masalah. Karena bukan pujian orang kita cari, tetapi kita menginginkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Munasabatu dzikr al-ayat ini fil bab. Apa pula ketersesuaian dua ayat ini dengan bab yang sedang kita baca? Annahuma wa kedua ayat ini bayyanata hukma man arada bi amali dunya menjelaskan hukum orang yang berbuat karena dunia yawma'alahu fid dunya wal akhirah. Ya, yeah. dan kesudahannya di dunia dan di akhirat kelak. Kesudahannya apa tadi? Hanya dia mendapatkan balasan di dunia dan Allah akan sempurnakan, dijamin Allah itu. Tapi di akhirat tidak ada bekal pahala yang ia dapatkan. Ma yustafadu minal ayata ini. Terakhir dalam pembahasan ini, apa yang bisa kita ambil dari dua ayat ini? Yang pertama, fihi ma dalam dua ayat ini apa? anna syirka muhbitan lil a'mali. Kesyirikan menggugurkan amal. Kesyirikan itu kezaliman yang paling besar. Wa anna iradat dunya wa zinataha bil amali muhbitatun lahu. keinginan seseorang untuk mendapatkan dunia dan keindahannya dengan perbuatan yang ia kerjakan maka amal itu akan berguguran yang kedua, fihi di dalam ayat tersebut, dua ayat itu, annallaha qad yadzil kafira wa talibat dunya bi fid dunya. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan balasan kepada orang kafir dan para pecinta pencari dunia ya dengan kebaikannya ini di dunia wala yalqa lahu fil akhirati hasanatun yujaza biha sehingga tidak ada kebaikan yang tersisa di akhirat kelak orang kafir berbuat baik, melakukan sesuatu, sudah yang dia dapatkan hanya balasan di dunia. Tidak akan ada yang mendapatkan bagian di akhirat kelak di sisi Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga, fi fi mat tahziru syadid min iradati dunya bi amal akhirah. Ya, di sini ada peringatan keras ya dari keinginan dunia ya, keinginan dunia dari perbuatan yang perbuatan akhiratnya. Jadi amal-amal yang kita kerjakan jadikan landasannya adalah Allah Subhanahu wa taala dan kita inginkan kebaikan pahalanya sempurna di sisi Allah pada hari kiamat kala. Yang keempat, fihi ma al-hassu ala iradati al-akhirati bil a'mal salihati Di sini ada anjuran, ada perintah agar ya akhirat iradati al-akhirah keinginan akhirat itu menjadi dasar di dalam amal saleh kita ya. Jadi akhirat kehidupan yang kekal abadi itu yang menjadi dasar daripada ya semangat kita berbuat lillahi azza wajalla. Kita menginginkan berbuat beramal ya mungkin dari sisi dari sisi dunia mungkin barangkali tidak dapat untungan ya. Tidak tidak dapat apalagi amal dakwah. Amal dakwah kalau mencari keuntungan enggak ada. Keuntungan apa yang didapat? Ya, bekerja berbuat lillah ya tapi di situ ada balasan yang sempurna kalau kita menginginkan dari apa yang kita lakukan ini untuk Allah Subhanahu wa taala ya kelelahan, keletihan, pengorbanan baik materi, tenaga, waktu, pikiran, ya kalau semua itu lillah akan indah pada masanya. Akan indah pada pada saatnya. Kita berharap eh ternyata Allah hadirkan lebih dari bayangan kita lebih dari apa yang kita harapkan Allah Maha Karim ya Allah Maha Maha Mulia maka dia tidak akan pernah mengecewakan dan tidak akan pernah menghilangkan kebaikan yang pernah kita lakukan oleh itu khafillah ukir terus dalam setiap kebaikan kita amal-amal saleh yang mudah-mudahan dengan amal saleh itu kita landaskan dengan niat lillahi azza wa jalla Allah akan berikan balasan pada hari kiamat kelak. Allah berikan kepada kita ya ganjaran yang besar di sisinya. Demikian pembahasan kita pada pagi ini. Maka luruskan niat pada setiap amal kita dan berharap kepada Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala selalu kawal niat-niat kita lillah dan Allah jadikan hati-hati kita senantiasa terpaut dan hanya terpaku kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bergantung kepadanya dan semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita dan kesalahan kita dan agar Allah Subhanahu wa taala meluruskan niat-niat kita dan Allah Azza wa Jalla memberikan kepada kita taufik dalam segala urusan kita. Demikian pembahasan kita pagi ini. ala wa habibina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat barang siapa yang beramal untuk akhiratnya Allah akan cukupkan baginya urusan dunia saya zamanun ala nasi asabiru fihim qalqabit al jamarah akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang bara